Oke, ini dia pertanyaannya adalah, Kok tiba-tiba pertanyaan? Binaen tu halang ulu alai laho tu? Aku di belakangmu. Bilangkannya. Ulangi, Amang. Binaen tu halang ulu alai laho tu? Halang ilir. Salah. Halang ilir. Sini, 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 Pak. Bagus kalau lihat dulu. Binaen tu halang ulu alai laho tu? Nanti soal. Enggak, itu belum selesai. Binaen tu halang ulu alai laho tu? Danau Biru. Danau Mesir. Ah, habis waktu. Kelamaan. Sini, sini. Gampang. Biasa kalian dengar itu. Ikut aku ya. Itu soal 15 minggu kan, Bang? Iya. Binaen tu halang ulu alai laho tu? Halang podoman. Halang ulu, podoman. Ini go. Itu lagi. Oke, kita ganti. Mau diganti.